Hey, salut tout le monde, on se retrouve aujourd'hui pour un nouveau let's play qui sera sur Dragon Quest Heroes 2. Donc le 1 je l'ai fait de mon côté, j'avais essayé de le faire en let's play mais ça n'a pas très bien fonctionné. Et on va donc tout de suite commencer avec un nouveau journal. Et avec le héros... Lazare. Let's go. Et Teresa également. C'est parti. Alors, fonctionnalité en ligne désactivée, sauvegarde automatique, tout à fait. Mais en doublage japonais. Voilà, en tout cas, j'espère que vous allez bien, que vous pétez la forme, parce que moi, oui. Toutes peuvent être modifiées à n'importe quel moment. Commande simple, commande expert. Quittez sur la caméra. J'espère que le son du jeu est bon, oui, pardon. Ça faisait longtemps que j'avais fait de vidéo. De mon côté, j'étais assez occupé, on va dire. Si la funeste guerre de nouveau éclatait, alors un dragon le soleil dévorerait. Et deux âmes, comme jadis naîtraient, il faudra que la terre soit imbibée de sang si des rois jumeaux eussent-ils du talent. Mais veulent un jour espérer faire régner la paix. Ancienne prophétie. Quelle est la forme de ce poème? Je sais pas. Tiens, c'est le Médicix du premier. Allez, petit peu de concentration pour le battre. Et allez. Nice. の勉強ばっかりしてるせいかもしれない。士官学校の試験が近いんだよ。よば。大戦争の後、互いに傷つけ合うことの愚かさに気づいた人々は、二度と争いを起こさないと誓い合い、七つの王国のもと、千年にわたる平和な時代が続いていた。 久しぶりね。俺が居眠りしてたってよくわかったな。まったく、いとことしてはちょっと恥ずかしかったわ。二人はいとこ同士なんだ。そうなの。ねえ、この子どうしたの？ああ、下宿先で仲良くなったんだ。僕、ハミラン、よろしくね。よろしく。ねえ、どこかで会ったことない？ん？
そういえば、ジャイワールのみんなは元気か？ええ、元気よ。そういうあなたは聞くまでもなく元気そうね。まあな。あ、そうそう、これみんなからのお土産。おお。オレンカに留学してもう1年でしょ。そろそろふるさとの味が恋しいんじゃないかって。懐かしいな。今日は久々にジャイワールナムだ。それにしてもやっぱりオレンカは全然高いね。大聖堂、一度見てみたかったのよね。龍が太陽を喰らう日、双子が生まれ、再び大地が戦乱に覆われる。多くの血が流れた後、双子の王が新たに君臨する。これ、古の予言よね。ああ、意味はよくわかんないけどな。要はもう二度と戦争なんかするなってことなんじゃないのか。ちょっとやめなさいよ。もう相変わらず落ち着きがないんだから。お前こそ相変わらず学級委員長っぷりだな。え、よし、じゃあ寄り道はここまでにして俺の下宿へ行くぞ。え、あ、ちょっと待ちなさいよ。これだけ広ければ訓練もできるわね。そういえば肝心なことを聞いてなかったけど、あなた留学してちゃんとやれてるの？当たり前だ。学校の戦闘演習じゃ俺が主席なんだぞ。本当かしら。ほら、なんなら鍋が煮えるまで試してみるか。いいわよ。手加減は無用。久しぶりに真剣勝負と行こうじゃない。Allez, un petit fight dans cette petite cinématique de présentation. Nice. Caméra aux fraises.
la tension.煮えたみたいだな。飯にするか。え。ああ、いい匂いだな。ほら。ありがとう。それじゃあ、久しぶりのジャイワール鍋で再会を祝いましょう。ああ。今の音、呪文か？一体何が？ Allez, c'est parti. Donc c'est un Musso, hein, c'est comme un Dynasty Warrior si vous préférez. Allez. D'accord, fébrilité c'est pour recharger. Alors je pense que César c'est celui qui attaque. Hein. La personne qui nous attaque c'est un... Alors, quel est le coup de grâce? Ah. Le Giga Break. Deux secondes, on va détruire cela. Ah bah c'est bon. Yes.
J'aurais dû sauter. Il fait mal, hein? Y'a pas de point faible visible ou. Allez. J'essaie de, d'un peu le bastonner assez fort, allez vas-y. Eh bien il a de la vie bordel. Est-ce que je suis censé le battre seulement? Et on tape, tape, tape. On peut touche. Voilà. Eh bien. ジャイワールが俺か攻撃したのは事実。一体なぜこのようなことになったのか。ジャイワールが側にどんな事情があったにせよ、オレンカは甚大な被害を被りました。断固戦うべきです。しかし国同士が争うことは古の予言によって固く戒められておる。失礼いたします。
先の戦いにて最前線で戦っていた者たちを連れてまいりました。おお、そなたらがオレンカの民を守ってくれた者たちか。心から礼を言うぞ。いや、気にしないでください。当たり前のことをしただけですから。ちょっと王様に対してなれなれしすぎるわよ。うん、ところでそなたらは何者か。はい、俺じゃなくて、私はジャイワールからオレンカの士官学校へ留学に来ているものです。で、こいつは私のいとこで、今日ジャイワールからこっちへ遊びに来たところなんで。何？ジャイワールが攻めてきた場に先んじてジャイワールの者がいた。まさか貴様らジャイワール軍と通じ、今回の襲撃に加担していたわけではあるまいな。違います。私たちは騒ぎを聞いて駆けつけただけで。そんな出来すぎた偶然があるものか。お待ちください。そもそもこの子たちが本当にジャイワール軍と通じていたら、前線で戦うわけがないでしょう。この子たちがジャイワール軍と関係がないことは私が証明します。そなたは一体？申し遅れました。私は宗主国ゼビオンの戦士オルネーゼ。主命によりオレンカへ参りました。ゼビオンのオルネーゼ。オレンカ王、我が主ゼビオン王はジャイワール軍の不穏な動きを知り、私をオレンカへ遣わしました。今回の一件、もしオレンカ王に争いを止めたいという意志がおありなら、きっとお力になれるかと。そうか、オレンカにはジャイワールと争う理由も意志もない。故にジャイワールが再び攻めてくる前に、彼の国の思惑を知り、和解の道を探りたいと思っている。そこで宗主国ゼビオンの力をお借りしたい。和解のために我が国とジャイワールの間を取り持っていただきたいのだ。承知しました。では私はすぐにゼビオンに立ち、今のお言葉を王に伝えましょう。なあ、俺も一緒に連れてってくれよ。これ以上オレンカとジャイワールが戦わなくて済むように何かしたいんだ。私も行くわ。オレンカ王、いかがいたしましょう。では戦士オルネーゼよ、この者たちと共にゼビオンへ向かってくれ。オルネーゼさんのご迷惑にならないよう、くれぐれも慎重に。よし、じわじわたぎってきたぜ。王様、任せといてください。この俺がガツンと話をつけてきますから。我が輩も一緒に任務を遂行してくるであります。ちょっと、あなたたちちゃんと話を聞きなさいよ。頼んだぞ。はい、はい。
bon pour la musique, et se sont pas foulés. Dragon Quest Heroes 2. Oui. Premier, hop. Donc il y a deux persos également du 1 qui sont de retour apparemment. Alors, comment ça va se passer? Quel type de HUD on va avoir? Je me demande. Accordéen. Tour de l'harmonie. Visite de partout le monde, c'est vrai. Le roi. Je me doute qui est le roi, mais... En tout cas, c'est très beau hein, pour un Musso. La plaine verdoyante. Oh! Ouh là là, c'est stylé ça par contre. Ah ça j'adore. J'adore. Ah là je suis fan de ce type de... Entre les missions... Ce type de zone entre les missions c'est juste énorme. Qu'est-ce que c'est que ça? Une télépierre. Très bien. Non, c'est vraiment beau, j'ai rien à dire. On explore un peu toute la zone. Je sais pas si on peut XP dans ces zones. J'ai l'impression. Okay. Très bien. Comment ça se présente? Le coffre est ouvert. Très bien. Je vois où on doit aller, très bien. J'ai envie de tout explorer. C'est ma manie avec les jeux libres comme ça. Je ne veux rien louper. Plus ça a beau être un Musso, il est très stylé. Il me fait énormément penser à Dragon Quest 11 hein, qui est sorti au Japon.
quand il sortira en France, hein, vous inquiétez pas, je vous le ferai. Qui a un système de monde ouvert assez beau quand même, hein, de ce même style. J'espère que pour vous ça ne lag pas sur la vidéo. On va passer par là, hein. Ouais. Ok. Je sais. J'ai déjà regardé. Qu'est-ce que c'est que ça? C'est quelqu'un, d'accord. Qu'est-ce qu'elle veut me dire? Des dangers, vous dites. Ah, intéressant. On peut passer par là. ちょうど良いところへ来てくれました。ちょっと面倒なことになってしまいまして。面倒なこと？確かに面倒な奴らに目をつけられちまったね。いやはやそのようで。ま、こうなったら仕方ないな。付き合うぜ、おっさん。Faut protéger le marchand. Et voilà. C'est joué à cache-cache. Je t'ai pas eu, toi. Vous êtes un peu nombreux là, par contre. Calmos.
Allez. Non, non. Oh là là, c'est chaud, hein. Et voilà, normalement là c'est... Il n'y a plus rien à voir. エンドールから来た死がない武器屋です。エンドール？そんな名前の町、あったかね。私も聞いたことがないわ。やはりご存じないか。しかし、これではっきりしました。どうやら私は伝説の武器を探して冒険するうち、別の世界に迷い込んでしまったようなのです。 別の世界って、ここのこと？それじゃああなたは、ここのとは違う世界から来たってことなの？そうとしか考えられません。こう見えて私は大の冒険好きでして、世界の地理にはそれなりに詳しいのですが、この辺りの土地には全く見覚えがないのです。それで不安になって帰り道を探しているうちに、あの連中に絡まれてしまったというわけで。なるほどな。 それで追いかけられて立ってみるか。それにしても、どうやったら別の世界へ行くことができるのかしら。元の世界への帰り道もわからないんでしょ？はい。トルネコだったね。とりあえず私たちと一緒にゼビオンの国へ行かないか。ゼビオンの王は物知りな方だ。もしかしたら元の世界へ帰る方法をご存知かもしれない。それに、 ゼビオンには世界中からいろんな品物が集まってくる。お目当ての武器も見つかるかもしれないよ。おお、そうだな。そうしろよ、おっさん。うむ、おっさんよ、共に来るがいい。おっと、おっさんじゃなくてトルネコさんよ。それに来るがいいだなんて失礼でしょ。一緒に行きましょう。こっちの世界のことは全然わからないんでしょ。ほほほほほ、なんとありがたい。 Alors je sais pas de qui le Dragon Quest vient celui-là. J'ai failli dire Final Fantasy quand même. Hein. Je suis fort. Un petit, les petits blobs qui s'amusent à faire du trampoline. Enfin, pas du trampoline, mais. J'ai vu comment ça s'appelle ce truc ça. Balançoire, balancier. Ok, très bien. On va continuer à avancer jusqu'à atteindre la ville de la Cordia. Et il y a des monstres ici. C'est fermé à clé, il faudrait donc des clés. Très bien. On apprend toujours plus. On tape quand même, hein, on aura certainement besoin de gold un peu plus loin. Pratiquement certain. Oh, pétouche, hein. Hop. Allez, allez. Plus loin, plus vite. Extrême limite. Un temps solide.
rien quoi. J'ai un inventaire. Ok. Un nouveau cristal. Alors attendez, je reviens. Me revoici, excusez-moi. On va tout de suite reprendre. Un casse dentier ferait sans doute tomber cet arbre. Qu'est-ce qu'un casse dentier? Je ne sais pas encore, on le saura plus tard. On va continuer jusqu'à donc la ville, hein, comme j'ai indiqué. Les petits chats. Hop. On va aller à droite un peu. Ok. Donc apparemment oui, ce serait la suite du premier, hein, d'après ce que je comprends. C'est le même univers. Et ce serait 1000 ans plus tard. Je pense. Je suis pas sûr. Peut-être que je dis complètement de la merde. C'est fort probable. Hop, XP bien. Droite, c'est pour la prochaine zone. On ira après. Je vais déjà voir ce qu'il y a là-haut. Ah, un coffre. J'ai tellement envie de jouer à Dragon Quest VIII là. Si seulement vous saviez. D'accord. On a refait le tour de la zone, hein. Très bien. On va juste s'occuper de cela. J'espère qu'il n'y aura pas d'énormément de cas de FedEx. Ce serait très bien. Allez, voyons voir ce que ça donne. 26 gigas déjà. Ça fait assez gros. Hein. gigas, ça fait la taille d'un jeu, quoi. Ouais.
Ok. Eh bien, nous allons nous arrêter là pour cette première vidéo sur Dragon Quest 2. Heroes 2, pardon. J'espère que cette vidéo vous aura plu, que vous avez bien aimé. Vous aimerez la prochaine également. C'était Tsotel, prochaine Team HD. Passez une bonne journée et bonne soirée. Et vive les jeux vidéo.